Սրբոյ Աւետարանիս Յիսուսի Քրիստոսի, որ ըստ Ղուկասու Տէրն մեր Յիսուս Քրիստոս ասէ. Ազնուական մարդ մը կար, որ հեռաւոր երկիր մը գնաց, որպէսզի թագաւորական իշխանութիւն առնէ եւ իր երկիրը վերադառնայ։ Նախքան մեկնիլը, կանչեց իր ծառաներէն 10 հոգի եւ իւրաքանչիւրին 10 ոսկի դրամ տուաւ եւ ըսաւ. «Շահարկեցէք այս դրամը մինչեւ վերադարձս»։ Բայց իր քաղաքացիները կ'ատէին զինք, հետեւաբար պատգամաւոր ղրկեցին իր ետեւէն, ըսելով. «Չենք ուզեր, որ ան մեր վրայ թագաւոր դառնայ»։ Երբ ազնուականը թագաւորական իշխանութիւնը առաւ եւ վերադարձաւ, անմիջապէս կանչեց իր ծառաները, որոնց դրամ տուած էր, գիտնալու համար թէ ինչ շահած են։ Առաջինը եկաւ եւ ըսաւ. «Տէր, մէկ տուածիդ դէմ 10 շահեցայ»։ Տէրը ըսաւ. «Ապրիս, բարի ծառայ, քանի այդ փոքրիկ բանի մէջ հաւատարիմ գտնուեցար, ահա քեզ 10 քաղաքներու վրայ կառավարիչ կը նշանակեմ»։ Երկրորդ ծառան ալ եկաւ եւ ըսաւ. «Մէկ տուածիդ դէմ հինգ շահեցայ»։ Տէրը ըսաւ. «Քեզ ալ հինգ քաղաքներու վրայ կառավարիչ կը նշանակեմ»։ Երրորդը եկաւ եւ ըսաւ. «Տէր, ահաւասիկ տուած դրամդ, զայն պահեցի թաշկինակի մը մէջ ծրարած, կը վախնայի քեզմէ, որովհետեւ խիստ մարդ մըն ես, կ'առնես ինչ որ քուկդ չէ, եւ կը հնձես ինչ որ չես սերմանած»։ Տէրը ըսաւ անոր. «Չար ծառայ, քու խօսքովդ քեզ պիտի դատեմ, քանի գիտէիր որ խիստ մարդ մըն եմ, կ'առնեմ ինչ որ իմս չէ, եւ կը հնձեմ ինչ որ չեմ սերմանած։ Ինչո՞ւ դրամս շահարկողներուն չտուիր, քանի գիտէիր նաեւ թէ վերադարձիս զայն տոկոսով միասին պիտի պահանջէի»։ Ապա սպասաւորներուն ըսաւ. «Առէք իրմէ դրամը եւ տարէք տուէք անոր, որ տասնապատիկը շահած է»։ Անոնք ըսին. «Տէր, անիկա արդէն տասնապատիկը ունի»։ «Գիտցէք», ըսաւ ան, «ունեցողին աւելիով պիտի տրուի, իսկ չունեցողէն պիտի առնուի ունեցած ամենէն փոքր բաժինն ալ։ Իսկ իմ թշնամիներս, որոնք չէին ուզեր որ իրենց թագաւոր ըլլամ, հոս բերէք եւ իմ ներկայութեանս սպաննեցէք զանոնք»։ Այս խօսքը ըսելէ ետք Յիսուս շարունակեց իր ճամբան դէպի Երուսաղէմ։